ser hepsa Xwêran hatin kirin jî polîtîka û armancên tunekirinê de bûne. Riya vê hinek qadê dîn jî dagir bike. DAIŞ'ê ku li vir hatiye ragirtin tenê bi serê xwe cesaretekê yanî. Esas hedefê ku wan pêşiya xwe danîbû wekî hêz me viya vala derxistiye. Pêngava Gurzê Gelan jî mînaka vê yekê ya bi hevrabûyîna tevahî gelan e. Hêzên leşkerî hevdu re li hemberî terorên DAIŞ û hêzên dagirker bersivên xurt dayîne. Armanca dewleta Tirk û taybet hêzên komploger ew bû ku Bakur Rojhilatê Sûriyê û heman demê Rojavayê Kurdistanê yanî him armancê wan ê sereke bûn ku têk bibin him jî pêşketinên ku li wir dihatin jiyankirin ji bo ku tune bikin esas bi riya DAIŞ'ê dixwastin gelek lîstokan bi pêş bixin. Li ser vê esasê 2020 carekî xwestin vî hewldanê ku li xwêran pêş ketin yan jî êrişên ku çêdibûn li vir esas yanî pîlanekî bi vî rengî hatibû çêkirin. Leşkerî di hazirbûyîna hêzên me û heman demê di warê îstixbaratî de amadebûyîna hêzên me ev bû sedema ku armancê wan ê êrişê 2020 têk biçe û vala hat derxistin heman demê deşîfre bû. Êviya bû sedem ku careke din dijmin bi şêwazekî nû yan jî bi projeyekî nû bixwazibe vê planê xwe têxe meriyetê de. Ev bû sedem ku hinek êrişên wan ê li ser xwêran dereng jî bikeve. Bîstê çele de li ser hepsa xwêran jî asinde planê ku hatibû çêkirin careke din di hundirê hepsa Sînaha de ku bikaribin tevgerê yanî taybet wekî hêzên me YPG, YPJ û heman demê di Hesekê de aloziyekî pir dijwar derbixin ku bêjin hîna jî ev welat yan jî ev bajarên ku di bin aramiya Qesedê de ne yan jî di bin aramiya hêzên YPJ, YPG de ne bêjin ku evna hîna jî alozî lê tên jiyankirin. Feqet her kes jî viya dizane. Yanî ev DAIŞ'ê ku li vir hatiye ragirtin tenê bi serê xwe cesaretekî yanî tenê bi serê xwe hêzekî dixwaze ku tu bombeyekî agir di nava xwe de bihewînî heman demê rê jê re venekî ku zirar bide. Ê di vê çerçeve de êrişên ku li ser hepsa xwêran hatin kirin jî di çerçeveyê polîtîka û armancên tunekirinê de bûn yanî. Saet neh û sê deqe. Dîrok bîstê mehê yekê 2022. يا رب لك الحمد يا الله يا رب لك الحمد يا الله. De li ser hepsa xwêran êrişên ku pêk hatin yan jî çeteyên ku di wir de dihatin yanî ragirtin ji bo ku vana carekî dîtir serlêdana êrişekî bikin yan jî rabin serhildanê evna li. Yanî hatibû pîlankirin tabê vana bi bin re bin re ji xwe di hemî alanên ku di destê yanî hêzên dagirker ê dewleta Tirkiyeyê de ne vana ji bo ku di wir de jî aslinde pîlanameyekî qewsemdî bû ku ev ya bikaribe bi hev re bikeve meriyetê de. Esas ji vê yekê jî armanc ew bû ku tevahî Bakur Rojhilatê Sûriyê were dagirkirin, heman demê navenda wê Hesekê ew ya were dagirkirin, ji hundir de bikaribin derbe lê bidin. Kêliyên destpêkê yê teqîn çêbû, xwestin ku ev DAIŞ belav bikin yan jî ev DAIŞ di Hesekê de belav bibe, di van yanî dibêjin ya adeta ev êrîşên Hem ji hundir de hem jî ji derve de pêk were, esas armanc ew bû. Yanî vî DAIŞ'ê ku heye belav bike, di Bakur Rojhilatê Sûriyê de belav bike, bikaribe êrişên xwe ji derve hêsan bike. Di vê çerçeve de mesela êrişên li ser hepsa Sînaa em wisa ji rêzê nagirin desta. Feqet bersivê ku hat dayîn esas dewleta Tirk jî li benda vê nebû. Esas hêsên piştgirî didan dewleta Tirk jî li benda vê nebûn. Li hemberî DAIŞ'ê bêdengmayîn yan jî danerizandina van kesên ku hatine girtin, li van zîndanan tên ragirtin, mehkemenekirina wan a esas ji bo careke dîtir xeteriyên li ser vê axê zêde kirine. Carek dîtir xeteriyên li ser vî gelî zêde kirine. Heman demê ji bo ku Ev metirsî her dewam bike û bi riya van işte kesên ku li vê derê hatine ragirtin girtîne kî bûne gelek caran li hemî cîhanê jî bûye bela serê gelan ji bo ku li vê derê jî bibin serê belayê serê gelê Kurd ev ji bo wan pir zêde pirsgirêkekî mezin nîne. Tenê ji bo wan pirsgirêk ew e ku li welatê wan alozî dernekevin, pirsgirêk ji bo wan ew e ku pir zêde di vî yanî ev bela neçê li bajarên wan belav nebe û heman demê ji bo ku ji xwe re bi kar jî bînin di vê herêmê de aslinde tên ragirtin û pir zêde yanî ji vê rihesiz jî nabin. Feqet em wekî hêz di vê yanî vî alî de ji xwe bawer in, di alî leşkerî de pisportiya me, Di alî perwerdehî de xwe amadekirina me, aliyên siyasî û alî leşkerî de hevdu temam kirin, heman demê ji bo aliyên îstixbaratî de ev polîtîka pûçkirin de em ji xwe bawer in ku me çawa êrîşî li ser hepsa Xuwêran vala derxist, bêyî ku yanî dibe ku gelek bedel hatibin dayîn em vê em zaten hêzekî berxwedêr in yanî em berxwe didin, em bedel jî didin feqet em rê nadin ku destkeftiyên me werin binpêkirin. Di vê çerçevê de aslında armancê hêzên ku piştevaniya vê yekê dikirin mirov pir vekirî di vê êrişa ser hepsa Xuwêran de dibînin. قواتنا قصد وقوات الأمن الداخلي تحركت باحترافية كبيرة نحو مجموعات المرتزقة المهاجمين وتم القضاء على العديد منهم وكذلك تم شل قدرة العديد من المرتزقة الذين حملوا السلاح على الهجوم وفي النتيجة ومرة أخرى تم ضبط جميع المرتزقة المعتقلين وتم تحويلهم إلى سجون أخرى فالهجوم على سجن الصناعة لم يكن هجوما محليا ولا يمكن حصره بالهجوم على السجن فقط فهو لم يستهدف تحرير عدد من المعتقلين الإرهابيين فقط بل أرادوا شن, شن هجوم واسع على المنطقة ومرة أخرى لينشروا إرهابهم في القتل وفرض الظلام على أهالي المنطقة وإعادة إحياء التنظيم الإرهابي مرة أخرى لكن مخطط تنظيم داعش الإرهابي مني بفشل ذريع في النهاية ومرة أخرى وكمشاهد الباغوز تصدرت مشاهد أنفسهم بشكل جماعي إلى قواتنا وفرضنا سيطرتنا على الأوضاع بشكل كامل مرة أخرى أظهرت قواتنا وبشكل قوي جسارتها ويقظتها وقابليتها لفرض إرادتها في تحقيق الانتصارات حيث خلقت روح وأمل الانتصار لجميع مكونات المنطقة وأثبتت جسارتها. وثقة شعبها بها جدارتها وثقة شعبها بها. إن شعبنا في الحسكة بشكل عام بعربه وكرده وسريانه وآشوريه وبشكل خاص القاطنين في أحياء غويران والزهور والنشوة وفي جميع أحياء المدينة وخلال الأسبوع المنصرم أبدوا تعاونا لا نظير له مع قواتنا قوات القصدة وقوات الأمن الداخلي ودافعوا عن أحيائهم ومدينتهم وأوصلوا المعلومات وعلى, وعلى وجه السرعة إلى قوات الأمن. وأثبت الأسبوع المنصرم أيضا أنه إذا اتحد المقاتلون والشعب معا فإن النصر محتمل ومحقق، وهذا بات مثالا ساطعا لتلك الحقيقة التي عايشناها. لذلك نشكر شعبنا في الحسكة على يقظتهم وروح التضحية لديهم، كما نشكرهم على مساعدتهم ووقوفهم المشرف مع قواتهم. كما نقول لشعبنا في شمال وشرق سوريا إنه بات من الضروري إبداء مزيد من الحذر واليقظة تجاه جميع هجمات داعش وغيرها أيضا. شهید بهن هزار جاری، شهید بهن هزار جاری. Hewldanên Daişê têk çûn, lêpirsînkirina di kesên di zîndanê de bi wê re derket ortê ku armanc wê ew bû ku ji herêmên dagirkirî hêzên xwe yê leşkerî amade bikin, bikaribin di yekser dema di hundir de êriş çêbibe yan jî di hundir de bixwazibe Daiş bixwazibe liv û tevgerê wan çêbibe, dewleta Tirk yekser ji herêmên dagirkirî mudaxileyên van işte vî zîndanê bike yan jî vê cihê ku Daiş tê de tê ragirtin êrişî wir bike. Bi vê re yek armanc ew bû ku Daişê girtî rizgar bike, du du ji bo ku bikaribe bi riya vê hinek qadê din jî dagir bike. Yanî hinek bajarên me yê dî jî dagir bike, hinek cihên dîtir jî dagir bike ku niha li hemî cihên dagirkirî him çerçeva guhertina demografîk de polîtîkayên pir qirêj hene, heman demê ji bo ku bikaribe hişmendiya Daiş ya ku li ser vê axê tune dibe carek dîtir nûjen bike. Çekili bejnawanin diçin cenga azadî serbilindin her li pêşin hildigirin ala şadî. Tiştên ku wan plan kiribû li gora xwe plan kiribûn xwastin pêk bînin eğer bigihîşta encamê divê ku li ser herêmê xeteriyek mezin jî çêbibiya. Feqet encamê de piştî tiştên ku ketin destê me de me viya wekî hêz dît ku em yanî me polîtîkayên wan tiştên ku wan ji bo xwe armanc kirine esas hedefê ku wan pêşiya xwe danîbû wekî hêz me viya vala derxistiye. Em dikarin bêjin YPG YPJ di pêşengtiya YPG YPJ de hêzên Qesed û hemî hêzên ku di vê şerê de cihê xwe girtin wekî komandos û hemî hêzên ku cihê xwe girtin ev polîtîkayên wan heman demê armancên wan vala derxist. Efrînê li hemberî me da destpêkirin, DAIŞ'ê li Hesekê dîsa dubare da jiyankirin. Yek em bi dîmenên ku em aniha dibînin em serkeftinê ve jiyan dikin û a duyemîn dîsa rojekî dîrokî ye ku îro 26ê mehê ye û dîsa bi dîroka rizgarkirina Kobanî re yek e û saet jî kêm mane bibe saet wek rizgarkirina Kobanî. Çawa ku DAIŞ li Kobanê bin ket, îro li Hesekê disa bin ket. Bi saya keda şehîdên ku di vê şerî de hat dayîn, bi saya rêhevalên me yê QSD'ê û yê YPJ'ê û hêzên me yên parastinê hemû hêz, em gihîştin astekî ku em dîsa binkeftina DAIŞ'ê cara duyemîn li ber çavê hemû cîhanê bidin diyarkirin. Rext û çekilî bejna wan în diçin cenga azadiyê ser bilindîn her li pêşin hildigirin ala şadiyê. Rext û çekilî bejna wan în diçin cenga azadiyê ser bilindin her li pêşin hildigirin ala şadiyê. Carek dîtir rê nedayîna belavbûyîna vî belayê hêzên YPG, YPJ jê re hazir bûn kî di wir de tekoşîna Hêzên YPG, YPJ Qesedê mînakên vê yên berbiçav bûn ku rê nedan ev DAIŞ'î bikaribin xwe belav bikin. Ya bû sedem ku li Hesekê jî carê dîtir li ser zîndanê jî hevpar pîlanên ku hatine çêkirin bi profesyoneltî heman demê bi alî taktîkên nû yê ku vî hêzê xwe tê de pispor kiriye bû sedem ku nekaribin bigihin armanca xwe pêşî li vê belayê hate girtin. Pêngav bi gurzê navê gurzê gelan dema hat lêkirin Armanc ji vê yekê ew bû, ji ber tenê hêzê leşkerî di vê de cihê xwe negirt û heman demê ji ber tevahî gelê herêmê jî piştevaniya hêzên QSD, YPG, YPJ kir. Ji ber zarokê vî gelî ne yê ku di vî şerê de cihê xwe girtin. Heman demê yê ku piştevaniya vê kir, yê ku bi vê re rabû, bi erk û berpirsyartî xwe rabû carê dîtir vî gela bû. Pêngava Gurzê Gelan jî mînaka vê yekê ya bi hevrabûyîna tevahî gelan e û tevahî gel û hêzên leşkerî hevdu re li hemberî terorên DAIŞ û hêzên dagirker bersivên xurt dayîne. Rext û çekilî bejna wan în diçin cenga azadiyê ser bilindîn her li pêşin hildigirin ala şadiyê. Rext û çekilî bejna wan în diçin cenga azadiyê ser bilindîn her li pêşin hildigirin ala şadiyê. أنا من قويران وجانا الأشايس واليبكة والشرطة العسكرية والله يحميهم كلهم يا ربي وحررونا كان حد خبز المقطن شتنا الجوع احنا في حالة سيئة لولا ما هم حررونا. Hesekê gurzê gelan destana dinivsînin dîroka şehîdî hemdem bi gula dinexşînin. Hesekê gurzê gelan destana dinivsînin dîroka şehîdî hemdem bi gula dinexşînin. Bijî ha ha bijî şervanî welatê me bijî ha ha bijî parasvanî rûmetê bijî ha ha bijî şervanî welatê. Berdêl ji xwe di zîndana Xwîran de em dizanin yanî him me berdêlên giran dan hem jî ji ber ku armanca hêzeke azadî û serkeftin be dibe ku berdêlên giran jî bide berçav. 121 heval şehadetê wan hatin jiyankirin feqet armanc ji vê yekê ev bû. Min gota ya esas rihê berxwedêrê yê ku carekê dîtir ji bo ku ev gelana zirar nebînin heman demê tevahî gelên ku li ser vê herêm vê axê jiyan dikin li ser di nava vê herêmê de. xwe bi cih kirine, nasnameya xwe ya siyasî dibînin, leşkerî dibînin. Di vî alî de mesela taybet yanî berxwedana û têkoşîna van hevalna ya ku di hepsa Xuwêran de hate çêkirin û şehadetê wan yê ku hatine jiyankirin esas bersîvdayîna ji hêzên komploger re bû di serî de. Bi vî rihê şerkirin şehadetên ku hatin jiyankirin ji bo me şehadetên pir giranbiha bûn. Heman demê têkoşînekî pir dijwar van hevalna da meşandin û şehadetên wan jî hatin jiyankirin. Bêguman berdêlên giran in, feqet serkeftinên ku hatin bidestxistin jî evna nîşaneyên vê yekê ne ku em di têkoşîna xwe de her kêlî bi kêlî bi ser dikevin û em rê nadin êrişên ku dewlet û hêzên komploger bi hev re plan dikin li ser vê herêmê pêk bînin. Û ji bo ku ev metirsî ji holê re bibe û ev metirsiyê heye em xwe berpirsyar dibînin bersîvê vê pêwîst bidin û wekî hêz em ji vê re jî amade ne kî me têkoşîna vê heya niha daye û wekî ku hevalên me yê şehîd ê ku di vê bûyera êrişî yan jî êrişên xwêran de şehîd ketin ew gotin kî em e ji vê êrişan re bibin bersîv rê nedin ku zirar ji gelê û tevgera me re were hêzên me re were dayîn yan jî herêmê me careke dîtir bikeve bin hişmendiyeke qirêj. Esas bi vê sozê careke dîtir diyar e ku diyar dibe ku em hîna li ser piyan in, em di vî alî de xort in û em xwe ji hemî deman jî xorttir dibînin ji bo bersîvdayîna hêzên desthilatdar û êrişên qirêj yê li ser herêmê. 121 deryane babe eşqim vane dê Keç û xortê ber miradin aşiqê axa weten 121 deryane babe eşqim vane dê Keç û xortê ber miradin aşiqê axa weten 121 tîrêjên wan hûnandî hurriyet. Ew hematin can fedane dane rojê ew heybet. 121 tîrêjên wan hûnandî hurriyet. Ew hematin can fedane dane rojê ew heybet. Keç û xortê ber miradin şebabin gulî sorî Keç û xortê ber miradin şebabin.